Cemiterio de San Rosendo de Celanova, na fosa que aquí hai, en na que pensamos que están enterrados sete persoas que foron asasinadas aquí en setembro do 39. Entón esta semana demos comezo aos traballos de excavación, este pasado mércores, nesta zona que estaba dedicada a xardín, e, bueno, unha vez que retiramos a vexetación e empezamos a retirar os niveis máis superficiais de terra, pois empezamos a localizar as tumbas que teremos que ver nos vindeiros días se corresponden coas das persoas que buscamos ou non. Unha vez que retiramos as capas máis superiores do terreo, as capas máis superiores que aquí había, o que esperábamos ver e o que estamos vendo son tumbas excavadas ou ben na rocha, como, ou no, mellor dito, no sustrato natural, como é o caso, ou sobre outros depósitos máis antigos, non? Distínguese basicamente pola forma cuadrangular que se espera nun enterramento, que o depósito que ten no seu interior é netamente distinto ao que hai no entorno. Sobre a construcción dos nichos, as datas e demais. Por exemplo, en que ano se construíu a zona que estamos excavando en zona xardinada e tal, algo relativo a eso, non. Creo que es el Dentro de la casa. Ahora Y lo más importante es decir dónde está el proyectil, si está en el tórax, está en el abdomen, nada más. No. En el tórax y... Si es que hay, vamos. Mal todo, pues a lo mejor a veces hay proyectiles que no rompen tanto el cráneo, que no estallan el cráneo. Aparte dos datos que temos recopilados na universidade, o grupo Histagra, grazas sobre todo á base de datos de nomes e voces, non? O traballo previo que eles recolleron localizando, identificando as fosas en Galicia e a base de datos que teñen coas víctimas, non, da guerra asesinadas aquí en Galicia. A partir desos datos tratamos de recompoñer un pouco a historia do lugar, non? Primeiro, a localización exacta da fosa, quen pode estar nela enterrada e intentar un pouco dibuixar a traxectoria vital tamén das víctimas, non? Quenes foron, cal foi o seu periplo vital dentro da Guerra Civil. Bueno, Juan, un compañeiro. ¿Qué tal? Estamos en la época, sí, Estamos en la época. porque el enterrador iba enterrando a la gente que iba muriendo. Que iba muriendo ahí. Efectivamente. Eso sí, la época es la época, estamos en la época. Estamos en el lugar, en el nivel que tenemos que estar. Bueno, nós en principio investigamos sete persoas, son todas elas de Gijón, e unha delas creo que era natural de Salamanca. Na Guerra Civil, polo bando da República, foron apresados en alta mar, xa que intentaron fuxir de Xixón o día anterior a que fose tomada polos sublevados, foron capturados en distintos barcos e foron trasladados a Ribadeo. E a partir de aí, unha vez chegan a Galicia, que, bueno, como sabedes, era considerada a retagarda da guerra, unha vez chegan ao noso territorio, pois foron trasladados ata Camposancos, un campo de concentración que hai en Pontevedra, e alí foron xulgados por un tribunal que se trasladou desde Asturias. Vale, bien, ahí. Tenían una condena a muerte, un consejo de guerra. Ya desde Camposancos pues trajeron aquí ya condenados a muerte y estuvieron aquí un tiempo hasta que llegó la orden de la ejecución, pero los ejecutaron en septiembre del 39, o sea, ya había pasado el final de la guerra. Los trajeron aquí, no sabemos muy bien, a algún sitio de una tapia del cementerio, quedaron muertos ahí y dice que unas horas estuvieron ahí en exposición pública o yo no sé muy bien lo que, qué tal. Yo creo que esperando un poco al enterrador y que viniese a ordenar en la historia, y los enterraron. La referencia. Aquí, fosa 2. O sea, a la caja le vas a dar a lo que está en el interior de la caja, Sí. que es lo que me interesa a mí. O novo é distinto. Una UE distinta. Y tienes la UE ya dada, sí. De este. Los individuos que buscamos, los veis aquí, todos tienen 23, 29, 19, 25, 38, 30 y 26 años. Este individuo de 18 y 30 años podría corresponder en principio, con Baldomero. También podría ser Guillermo. También podría Alfonso Moreno, Marcelino, y podría ser también Abelardo. El individuo de la fosa 7 y el individuo de la fosa 2, desde mi punto de vista, se excluyen razonablemente como individuos pertenecientes al grupo que buscamos. Mi propuesta es excavar la fosa número 1, terminar de excavar y llevarnos ese individuo y abrir la zanja cuanto antes, porque me da la sensación que en la zanja van a estar. Sí. Derecho, después del derecho, la mano izquierda. Vale, muy bien. Fosa 1. Sí, además vai Fernando. Bueno, pero tengo que localizar dónde está. ¿Te apareció algún objeto o algo? Bueno, estamos muy contentos porque ya ayer por la tarde a última hora pues encontramos lo que consideramos que es la fosa. De esa última hora de la tarde pues apareció en la zanja, en la zona de zanja de la zona media de la excavación, apareció un individuo con los pies en la posición contraria al resto de los individuos y encima, debajo de ese individuo, vimos a otro individuo. Por tanto, una vez que confirmamos que esto era así, que había un cráneo debajo del otro individuo, nos dimos cuenta que esa era la fosa. Estos serán transportados a la unidad de antropología forense del Instituto de Medicina Legal de Galicia. Llevan un proceso, necesitan un procesado de secado y de limpieza y seguramente en enero el estudio antropológico directo. Y luego trataremos de identificar las dos personas que estamos buscando, concretamente de las que tenemos dos familias, y la idea es tomar muestras de ADN de los huesos y enviarlas al laboratorio para confirmar si quién de los siete puede ser las personas que buscamos, ¿no? Eso me puse yo. Ben, chegamos hasta aquí porque no ano 2021, cando comezamos o Plan de Memoria Democrática de Galicia, a Asociación de Memoria de Celanova púxose en contacto con nós, que tiñan unha fosa en Celanova, unha fosa común de soldados asturianos fusilados en Celanova, que contactaran con familiares con eles, unha filla e un par de netos, e que a ver se habría algún tipo de posibilidade de exhumala. A partir dese momento, o que fixemos foi poñernos a traballar documentalmente para sacar o máximo posible da documentación existente, tanto do cárcere de Celanova como dos asturianos que estuveron no cárcere, como dos asturianos fusilados en Celanova. Temos a primeira liña, que é unha filla de un deles, e máis dous netos, unha neta e un neto de outro deles. Fernando Serrulla, o forense do equipo, desplazouse a Xixón para recoller as mostras de ADN destes familiares que, por cuestións de idade, estamos falando de xente moi maior, pois podían fallecer e sería moito máis complicado. Ya parece que está angulada. Una angulación localizada in situ es una fractura perimortem, vamos, o sea, como la copa de un pino, vamos, eso es diagnóstico. Claro. Claro, te disparan un proyectil, te rompe la tibia y luego, claro, luego cuando caes la tibia se desplaza y queda la pierna. Lo que no hay es... Voy a mandarle a Jordi el botón. Hemos encontrado. Dos esqueletos en una fosa y otros dos en otra. Ambas fosas están en posiciones no funerarias, es decir, son fosas clandestinas. Sabemos que son fosas clandestinas. Uno de los esqueletos tiene un disparo por arma de fuego en la sien derecha con salida en el parietal izquierdo. Es decir, son signos de violencia que son el típico disparo de gracia, el típico tiro de gracia, una vez que se produce la ejecución. Sempre hubo memoria deste feito, non?, de que hubo uns fusilamentos, pero non se mantiña en silenzo, non? E ahora mismo pois sai a luz, está saindo a luz gracias ao traballo que están facendo os investigadores, os arqueólogos, o antropólogo forense. Pa nós é importantísimo que a xente pois fale, que reflexione sobre o que pasou aquí fai 83 anos. A ser posible, a ver se hai sorte, pois devolverlle os restos a unha persona que leva 83 anos buscando o seu pai. A sensación é de emoción, pero non só por eso, sino tamén pola xente que hai arredor, especialmente polas súas familias que están esperando noticias, pero tamén pola xente que leva moitos anos peleando porque hoxe estivéramos aquí, non? Entón, bueno, aínda con prudencia, ao final o que todo este camiño empeza hai <laughs> moito tempo e trátase de ir sumando indicios paseniño paseniño, que ao final todos eses indicios van sumando pois unha hipótesis que cada vez colle máis forza, pero que en calquer caso cabe esperar os resultados que despois Fernando nunha segunda fase, incluso despois os xenetistas xa nunha terceira, poidan aportarnos e poidan xa, no caso de ser así, identificar a algunha destas persoas e darlles os restos á familia correspondente, claro. No, déjalo ahí, porque eso está a mano. Yo soy Gracia Gutiérrez Suárez, soy nieta de Abelardo Suárez. Hace 10 años yo tuve la curiosidad de saber qué había sido de mi abuelo. Lo poco que yo sabía era que mi abuelo estaba aquí en Celanova y que había muerto aquí y que había estado en la cárcel de Celanova. Yo tengo que decir que para mí fue impactante, ¿no? Porque de haber oído toda la vida, tu abuelo está ahí, pero no sabíamos más que eso, ¿no? Y de repente te encuentras con una serie de personas que está luchando no solo por mi abuelo, sino por más personas que estaban como él. A título personal, descubrí que ahora cuando veo la foto, me da muchísima... Si antes, bueno, era aquel abuelo que no había conocido, ahora sí que tengo un sentimiento de cariño fuerte. ¿Y sabe dónde hacían los fusileros? Máis dicía que tiñan Fora. Yo solo estoy buscando a mi abuelo para reparar, porque creo que era lo que hubiera querido mi madre y mi abuela. Quiero que su nombre esté en algún sitio, en algún sitio. Quiero que el mundo que vea qué pasó aquí. Esas personas que me dicen, no remuevas, déjalo, eso ya pasó. Yo les digo, yo solo remuevo la tierra para encontrar a mi abuelo. Este é un acto de calidade democrática. As administracións deben loitar por defender e reforzar a democracia e a calidade democrática. Recoñecer que en este país hubo un feito que non debeu pasar e todos a través de unha lei, evidentemente, donde se recolla todos os protocolos e donde se recolla toda a información necesaria para facelo, todos dicir, bueno, pois, que hubo unha ferida, que mellor forma posible de cicatrizar unha ferida e cerrala recoñecendo que esa xente non tivo, que non debía haber pasado por esa situación e, polo tanto, para que nunca máis volva a haber este tipo de feridas no noso país, o que debemos é, en este momento, dalo a conocer, e ca información suficiente. Estamos desenterrando restos para poder ser identificados de persoas que foron asesinadas en virtude de un crimen de carácter político. Cal é a boa noticia que creo que podemos ir empezando a dar? Que os verdugos foron poucos e que predominou a humanidade. E é unha das cousas que queremos demostrar aquí tamén, e tamén aquí nesta fosa de Celanova, no? Porque Celanova foi un campo de concentración, houbo un campo de concentración, aquí veu moita xente de Asturias, que sempre atopou, como moi ben decía o alcalde, e como sabemos, e teremos que indagar máis, elementos de humanidade, de acollida na xente da localidade. E esa parte, digamos, as boas noticias do pasado, non só as malas, son tamén as que temos que recuperar. La investigación antropológica forma parte de la investigación en casos de derechos humanos, de violaciones de derechos humanos, como es el caso de estos casos de la Guerra Civil Española. Bueno, estamos ante el estudio del individuo número 3 de Celanova, que como podéis ver está en bastante mal estado de conservación. Podemos ver que tiene ya unas fracturas que nosotros llamamos fracturas perimortem, porque ocurrieron en un momento muy próximo a la muerte, y por tanto estas fracturas son compatibles con un traumatismo de alta energía, un traumatismo producido seguramente por un disparo de arma de fuego en la cabeza. También nos hemos encontrado con unas pequeñas lesiones en la vértebra cervical y en las costillas que nos hacen pensar que también este individuo, como los otros, el individuo 2 y el individuo 1, tienen signos de disparos producidos por ejecución judicial, es decir, fusilamiento. En este caso, que los huesos están bastante degradados, vamos a utilizar los molares para obtener ADN. Por tanto, los huesos, los dientes hay que tratarlos muy bien. Bueno, ahora lo que estoy haciendo es valorar la edad del individuo. Nos sale una media de 30 años, aunque el rango de edad está entre 19 y 44. Este es un método que tiene poca fiabilidad, pero en este caso es uno de los pocos métodos que podemos emplear. Unha vez que teñen sido exhumados os restos óseos, o antropólogo forense decide cales son os máis adecuados para ser enviados aquí ao laboratorio de xenética forense. Faise un proceso de extracción no que se obtén un po de óso. A partir deste po podemos obter o ADN e a partir de aí pois, facemos as análisis xenéticas dos marcadores xenéticos que sexan de interese. Teñen que ser os mesmos marcadores xenéticos que temos analizados nas mostras de referencia para poder facer un cotexo entre eles. Cando analizamos os restos, tuvemos unos bons resultados xenéticos dos restos cadavéricos e, por tanto, podíamos comparalo cos restos de referencia dos familiares. No primeiro caso, que era un pai e unha filla, confirmábamos que os restos cadavéricos podían ser do pai biolóxico desa filla. E no outro caso, que era un avó e unha neta, podemos demostrar cunha probabilidade bastante alta que esos eran os restos cadavéricos do avó biolóxico desta neta que tiñamos como mostra de referencia. Estamos no ecuador do que son os 4 anos do que é o plan cuatrienal, non? E entón empezamos a ter unha certa perspectiva das intervencións que se fixeron e tamén temos unha prospectiva, digamos, das que quedan por facer. Aquí a maior parte das fosas, que ademais son fosas bastante pequenas en relación co número de individuos que conteñen, están dentro do que son espacios de enterramento normais, non cemiterios, pero non deixan de ser enterramentos irregulares que se incrustaron, digamos, dentro deses espazos. de enterramento regular. Esto plantea unha serie de dificultades que nos traballos arqueolóxicos se comprobaron como ás veces insalvables, e é que sobre o espazo que ocupaban esas fosas se fixeron toda clase de intervencións posteriores, construcción de novos enterramentos, cambio de lugar dos restos, pois eso, edificación de nichos, que, pois como por exemplo nos sucedeu no caso de Vilagarcía, fixeron realmente ou fan bastante difícil, por non dicir imposible, chegar realmente a intervir sobre o que son as fosas. Tal e como supoñíamos cando foi no proxecto Nomes e Voces e tiñamos unhas certas reticencias a tratar este tema, é un tema que non solamente hai que ter a vontade de tratalo, o tema de intervir sobre as fosas, senón que hai que saber tratalo. É dicir, fai falta moito coñecemento e moita capacitación para poder xestionar este tema dunha maneira correcta e eficaz. E a opinión pública neste tipo de cuestións pídenos, de algunha maneira, exíxenos que sexamos especialmente rigurosos. Por eso creo que é unha responsabilidade extraordinaria, unha responsabilidade que todas as persoas que participamos no equipo sentimos diariamente e que ten que ver con esa especial exixencia de que o traballo se faga conforme a uns parámetros moi rigurosos.